Wow, ang sarap naman yan, Lalab. Kulay red na, oh. Lalab, ang sarap naman yan, Lalab. Chocolate nila kulay red. Lalab. Sino may birthday, Lalab? Ako. Ala, si ate pala may birthday. Diba ako may Luna. pera? Luna. Happy Yung kortina. Yung kortina. Gano'n mo yung kortina. Happy birthday, Nathan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nathan. Happy birthday, baby ko. Ate baby. Ano pansinin niya? Annalyn, ayusin mo yung pagsarado niyan. Ay naku, Papa, sinira nila na Papa yung kortinang ginawa mo, oh. Oh, ganun na. Tipan mo na. Hipad mo. Ipan mo na, Bing. Wow, ang galing-galing naman. Happy birthday, baby.